Kallis Jevgeni, ma kirjutan teile, kuid kas mul ongi midagi veel lisada? Küllab te pilkate ja põlgate mind, kuid ma ei lase enda tunnetega mängida. Alguses otsustasin vaikida, kuid enam ma nii ei saa. Teil pole õrna aimgi, kui häbi mul on, kuna mõtlen teist ööd ja päevad. Ning unistan sellest, et saaksin teid alati näha, kas või kordki nädalas. Meenutan pidevalt teiega kohtumist, teie sõnu ja hääle varjun teid. Kuid maal tundub teile ju kõik igav, siin te hoidute suhtlemast. Miks te üldse käisite mul külas ja tõite endaga kaasa mulle selle piina? Ilma teieta oleksin ma ehk leidnud armastava mehe ja olnud surmani truu naine ja hoolitsev ema. Kuid nüüd kuulun ma ainult teile. Issand ise on teid minu kaitseks määranud. Minu südames te äratasite tulelõõma. Te kõnelesite minuga, kui mu tuju oli halb ja lohutasite mind. Seda oli mul tõesti siis väga vaja. Teie meelevalda annan oma saatuse, nüüd praegu ma nutan ning loen tunde teie tulekuni. Igavesti armastav Tatjana. Mu kallis Tatjana, mu kiri, arvata võib, tekitab teile kindlasti valu ja paha meelt. Ma tean seda, sest kui meie pilgud kohtuvad, näen ma teie omas lausa viha. Kirjutan teile siiski hingest, mis siis, et tulemused oota head. Kord olite teiegi minu rollis, kuid siis te olite ju vaid alles lapseeas ning meedias lahku traagiline juhtum, Lenski surm. Leinast ei suutma kuskil paigal püsida ja pidasin vajalikuks leida õnne ja rahu, mis pidi mind vabaks tegema. See otsingi tõigi mind siia. Üritnud, et igal võimalus on näha, ning mu süda täitub tohutust rõõmust, kui naerul on teie suu. Selle kätte võiks isegi seal samas õndsalt surragi. Pean tihti terve päeva ootama, et teid hetkekski näeksid mu silmad. Olen veendunud, et need read teid sellestust tekitavad, kui ma vajan teid nagu õhku. Ei suuda ilma teiet elada. Oma saatuse ridadega annan teie meelevalda. Armastusega. Teie on jäginud.